bitangaza niho bavuze ati kw'isi hari ingorane. Uno munsi kw'itarike ya 26 mu masaha 11:01 hejuru niho tugiye twabona ibara rero uko risa, aho twebwe nk'abanyagihugu b'abakristo b'abizera badivantiste umunsi w'indwi twari dukoraniye mu rusengero dutekanye turirimba kandi tunezerewe twishimye ko tugeze ku munsi wo kuruhuka nk'uko byama biri muri ubuzima bwacu. niho tugiye tubona rero ibitangaza bidushikiyeko mu bo tubana no mu bo tusengera hamwe, ntitwari twamaze kumenya ko batuguze. ni ukuri je niho nari nkiva muhira nsanga duhura n'imodoka ya rutondiye irimo nimpe Ernest uwahora ari mukuru w'isengero ngaho mu Muterero, nubwo ariwe yatikuyemo nkagira ngo baratashe, kumbe sinzi ko bagiye guherera abatware. ariko kandi Imana iriho n'ukuri, umuntu wese amenye ko Imana iriho. tukiriko twaririmba tujya turangiza igisiguro turirimba indirimbo yo gusezera, niho ngiye numva imodoka ya rutondiye igarutse ntanibaza ntiyaje gutora abari basigaye ku rusengero. gatoya niho ngiye numva imodoka y'igipolisi imwe bita kizunguzungu ije ngira ngo n'amapine atakora hasi. kera tugiye tubona abapolisi bazunguruka ku rusengero bamwe hirya no hino nk'abo dushorera kw'amaboko, ariko umumarayika yari yamaze guhagarara imbere y'umuryango. maze tukiriho twaririmba indirimbo ya nyuma, turaririmba dutuje tunezerewe, turayiheza twarangiza n'isengesho turirimba indirimbo yo gusohoka. turiko turasohoka neza mu mutekano atakukugana mudu umenga bodushorera kw'amaboko. niho twashira ku rugi rw'umuryango w'urusengero dusanga abapolisi harimo umusitanteri w'ikomine ya Cankuzo ari kumwe n'uwitwa Marcelo ariwe Mico Mibi, hama na Ernest Nimpe na Tondiye Gode na Marira bahagaze mu muryango baza berekana ngo fata uyu ngo n'uyu ngo fata uko rero berekana yaca kubitwa umugere n'ikofi, kandi ibyo rero byari bikazemo umusitanteri w'ikomine ya Cankuzo. icyo bitangaje rero hagiye gufatwa abashinga ntahe 8, ariko ikintu kibabaje gusumba ibindi bakubise umwana w'umukobwa yitwa Aline wo kwa Manase. hama se bagize aravuga bacavuga ngo ahubwo ngo nawe hagarara. ukuntu babakubise rero bakubise umwana na Nase ni ibintu biteye ubwoba kandi bigakorwa n'uwari kuba yokinze. twari twishimiye tutere ko umusitanteri ahari amahoro arabonetse, ariko ntiyabonetse. hagutabara bene igihugu atwara niwe yagiyemo abakubita ahenura akikubita ku modoka, uwase kuya akopanya n'icyuma cy'imodoka. ngira bamwe bagiye gushika mu garasho bafise ibifunduri mu mitwe ku rutugu. oya si ibintu bantu b'Imana, si ibintu. ikidutangaje rero nuko harimo wari kudutabara, wari kudukingira, akaba ariwe aje imbere mu kuvunagura abantu no gukora amakosa nk'ayari hano. ego polisi yari kubanguranya muko nabona yariko kubita imisipi abantu. none bantu b'Imana ko nabona abakristo atakitu bari bafise, nta ngoho nta nkoni, bari bafise ibitabo byo kuririmbiramo n'ijambo ry'Imana gusa. none ko abapolisi babazana inkoho bakazana imisipi yo gukubita abantu na birya birato bambara bakunagura abantu, ivyo vyose bariko barakorera abanyagihugu n'inyabaki. erega burya nibo twari twizeye ko umutekano, ariko nibo bawishe, ni nabo bariko bakurikiranye abanyagihugu bahoze kandi batekanye bavuye kwisengera Imana. iyo badusangana n'ibuye bari kuvuga bati twe turi mu makosa, ariko mu gihe cyose umusitanteri yagiye ashika aho hantu ku rusengero, kuko ntahaje rimwe kabiri yasanze abantu batekanye, ababwiye gitahe bagataha, nta kiyobera nk'ikwisaba kiheze. yarabonye ko abantu batashe umutekano, nta kintu cyasigaye kiraba, aremerera bamwe. ikibabaje rero nuko yemerera bamwe bakinjira mu rusengero kandi banaruhiye ntacyo barukoze ko kaniniya, agaca yemera bene kurukora ko bakabwubaka bagashyira ko bagasubira bakangara bakayerera mu ibarabara, akemerera abantu bane gusa bashaka kuri 6 bakaba aribo binjira mu rusengero bagasenga. none ari nkamwe nk'uko ari we sewa ari we yari guserukira ahantu nk'umubyeyi akashyira kubita abantu avunagura abantu. ibyo bintu byumvikana gute? turacamwizeye gute? tumusonera gute kandi akoze ibara nk'iryo? abamushikira bose bamuhanura kuko twebwe nk'abizera nta kintu na kimwe tuba dufise cyo kurwana, nta n'inkoni. none hajya ntihariho gutora
amabuye tukabatera ariko siko ijambo ry'Imana rivuga. Bantu b'Imana ni ukuri je muregera abategetsi batunganirije abantu kuko nicyo bazijejwe, nta kindi tubatorera. Abakristo barabatora nkuko ari umwenegihugu, ni ukugira ngo batunganirize iyo bagize kiba. Nta kuntu rero ko abantu barara mu gasho nta kintu na kimwe babasanganye, nta n'ikintu na kimwe bavuga ngo bavuze. Rero nimubyumve, aho hose mugere ubufasha ni ukuri mufashe isengero kuko ririmo abenegihugu, ririmo abarundikazi, abana, abakecuru. Nta kuntu twabona ko twohohoterwa nk'ukungana kuri hano. Umuntu wese yokumvira iyo audio ni ukuri apfukame, uwo ari we wese asengere isengero, asengere n'abatware, iki kibazo bacyumve kumwe, boye guhohotera bamwe abandi ngo babarekure. None nk'abaraye mu gasho bazize iki kandi bagasiga bakubiswe, bavunaguwe, bamerewe nabi? Ibi bintu bisigura iki? Ko ngaha mucankuzi ari buhumuza koko umuntu wese ahurumbira. None bigiye kumera gute abenegihugu bariko bahagorerwa kandi ari imvukira zaho? Oya, nimudufashe natwe turonke amahoro nk'ako twa turi mu Burundi, natwe turi abenegihugu, naho yoba umunyamahanga yokumvirizwa, agatunganirizwa, akumvirizwa ikosa aho riri. None nka nyakubahwa Musitanteri yahora haza ku rusengero akumviriza abantu bose, ntiyariko abona abantu batera akaguma, ariko uno munsi ashitse nyine afata ingingo ahenura, bamubwira ngo n'uyu agaca afata ahenura atera umugere. Ivyo bintu n'ukuri navyiyumvire nk'umushinga ntazi. Ego murakoze aho muri hose wo kumva iyo audio. Imana imuhezagire, adusengere.